Muy buenas, pues nada, hoy quiero traeros un reto de control motor en el que tenemos que aprender a disociar los movimientos de una parte del cuerpo de otra, ¿vale? Muy parecido a los retos que hace Sandro en su Instagram, no sé si lo conocéis, a mi amigo Sandro Sensei. En este reto, en este caso, lo que quiero intentar es que seáis capaces de movilizar vuestro húmero independientemente de vuestra muñeca, ¿vale? Ya que tendemos normalmente a hacer una rotación interna de húmero a la vez que una supinación de la mano, bueno, pronación, perdón, y tendemos a hacer una rotación externa a la vez que una supinación, ¿vale? Entonces lo que quiero es que trabajemos eso. Manteniendo la mano en una posición prona, vamos a ir buscando esa rotación interna y externa, tanto con un brazo como con el otro, ¿vale? Incluso puedo probarlo en distintos ángulos. Aquí, por ejemplo, la mano estaría neutra, no la dejo en prono, pero puedo también probar en prono, ¿lo veis? Como prono y hago rotación interna y externa, neutra. A ver, si creéis que no sois capaces porque no tenéis esa capacidad en vuestro cuerpo, mirad, cogéis una silla, antes de intentarlo, si queréis, apoyéis la mano y hacéis el gesto. Obviamente no todo el mundo va a tener la misma movilidad, a lo mejor no todo el mundo rota hasta aquí, hay gente que rota mucho más, internamente igual, pero todo el mundo tiene la capacidad de hacerlo, ¿vale? Todo el mundo. ¿Por qué quiero proponeros esto? Pues porque en la calistenia, sobre todo en la calistenia, podría tener más aplicaciones útiles, pero a mí se me ocurren estas. Hay gestos en los que tengo que ser capaz de disociar el movimiento del húmero con el de la muñeca, ¿vale? Con el de pronación, supinación. Por ejemplo, cuando yo hago una dominada arquera en la que pongo la mano en prono, mucha gente tiende a hacer esto, aunque sí, lo habréis visto en muchos vídeos, ¿vale? Sin embargo, yo tengo que intentar mantener el húmero rotado externamente lo mayor posible para reducir lo mínimo posible el espacio subacromial y que esté un poco más protegida la articulación del hombro en cuanto a rozamientos y desgaste articular, ¿vale? Entonces yo tengo que ser capaz de hacer esto y no hacer esto, que es lo que suele pasar, ¿vale? Ahora vamos a ver un ejemplo también en las flexiones, por ejemplo, las arqueras o en la máquina de escribir igual. Vale, pues ahora voy a hacer una flexión arquera o bueno, máquina de escribir, y quiero que os fijéis en la posición del codo, ¿vale? Bueno, del codo, del húmero y del codo, en diferencia con la mano. No tenéis por qué hacerlo en el suelo, probar primero, de hecho os recomiendo que probéis primero en una barra más alta, en el sofá, en la mesa. Lo que pasa es que aquí es donde mejor me viene a mí para grabar y que se me vea bien el cuerpo, ¿vale? Tengo que intentar mantener el codo ahí en vez de ahí, ¿vale? Ahí, ¿lo veis?